Цундела тахана вайна хьагуш хила долуш долу, тахана вайна хьагуш хила долуш долу зударий битар, тӀалакъ олу цунах. ХӀумма доцучу хӀуманна тӀехула. Тардалийта йиш йолуш долчу хӀуманна тӀехула. Цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманна тӀехула тухий, цул хьалха халла дина долуш долу захалш. Вай кхидӀа гергара хир ду вай. Вай хьалха а дара гергара, хӀинца кхин а чӀогӀа гергарлонаш хир ду вай бохуша. Цхьа вовшех хаза гергарлонаш тосий, цхьа тесна хила долуш долу гергарло, иза до бераш кийччахь вайн яьлла, хӀинца кхин а яьлла йоцуш йолу, цхьа опыт йоцуш, цхьа лела ца хууш йолу, хӀинца кхуьуш ма ю йоӀ, кхин а алца юьтуш ма яц вай йоӀ. И яд ю, я дӀа а юьгу, оха зуда йийр ю, оха дола дийр ду, оха Ӏамор ю олий, дӀа а юьгу, йо дӀаюьгучу хенахь, и жима зуда ма яй цуьнан, гӀад ца луш хуьлу, и хьара хьакха шу керта яллалца, оцу керта яххалца, шен паргӀат шен Ӏийна ма яй иза. ТӀаккха ма яххара, марнана санна зуда цунна ца хуьлу. Марнанна хаьа цунна ца хаьа тӀаккха. Вот хьакхо ца хаьа аьлла цӀа яйтинарг ю, хӀун яйтинарг цӀа яйтинарг, пхьегӀаш цӀена ца юьллу аьлла цӀа яйтинарг ю, юьртара нах бу аса буьйцуш. Кхетий шу? ТӀаккха цхьа кегий-мерза хӀумнаш дуй, цхьа бытовой, цхьа шарӀо тергал ца дина, шарӀо чот ца лерина хила долуш долу хӀумнаш тӀе а доьгӀна, зударий буьту. Йоьдуьйту, марнанас зулам деш меттигаш боху. Кхечара кхиниш юкъа гӀерташ хуьлу. Цундела и зулам милла валахь а, нагахь санна харцонца цо зулам а дина оцу несанна, харцонца шарӀо бакъо йоцуш, харцонца цо зулам деш далахь, и зулам АллахӀна гуш ду. АллахӀ жоп доьхур долуш ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда а, майра а шарӀо елла бакъо йоцуш, вуьшта, иштта вай дуьйцуш хила долуш долу хӀуманаш санна, и зуда а, майра а дӀасакъастийнарг, хьовсалаш, захал дохадо бохург доккха хӀума ма ду. Цхьана нахаца тесна хила долуш долу доккха гергарло, хӀан-хӀа, тхуна ца деза хӀара гергарло, хӀокхунна хӀумма а ца хаьа хӀокхунна. ХӀара шен хен гӀоттуш яц, со санна Ӏуьйре гӀоттуш яц хӀара. Аьлла, тоьхна дӀаяхийтар иза зулам ду иза. Харцо ю, зулам а ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта захалш, и гергарлонаш дохош берш, и зуда а, майра а, и пайда боцчу хӀуманаш тӀехула, и кӀезиг хӀуманаш тӀехула, уьш дӀасакъастош берш, шех бац аьлла. Шех бац. Пайхамар и бац, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и дӀатесна долу гергарло, иштта хадош дац иза. Гергарло хадош хилчи, цуьнан шен бахьанаш хила деза. А зудчуьнга хаза нехан санна цхьа хӀума даьлла хила деза. Кхетий вай? Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дезаш ца хилла и захало дохадар. Тахана чӀогӀа атта дохадо и захало. Цхьаболчаьрга и дукха Ӏоьхьаза бевлла, хьаяьлла зуда, ткъа ши бутт баьллачул тӀаьхьа. Со захало ду бохуш, со меха доьлхуш дерш, кхоъ а дӀахьаьжча, цӀа яхийтина хуьлу. Цхьа кӀеззиг хӀума дӀакего долуш, хӀун ду дара, вана ай чӀогӀа хаза дина ма дара захало, чӀогӀа дехарш деш, вай ваьлла хьалха кхин нах юкъа туьйсуш, чӀогӀа хала дина ма дара и захало. Ва эца хӀун хилла цига? ДӀахьажа волавелча, хӀумма доцу хӀума хуьлу. Делан элча вайн вовза а вевзина, эца Делан элчанна тӀаьхьа довш, и зуда ца хилча, эца кертахь волу марда, мукъа а хьара Делан элча вовзаш валахьара, хӀо Делан элчанна тӀаьхьа волуш и валахьара хин доцург ду ша дерриге. Вайн элча ца вовзар ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза хӀума дац, нагахь санна вайн Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца вовзахь, вайн хин долчуьнга хьаьжча. ХӀо дуьнен чохь вайн Делан элчанна тӀаьхьа ца хӀиттахь, цхьана хӀумангахь беркат хир долуш дац вайн. Валлахи, АллахӀ Дала шен Дела, шен элчанна тӀаьхьа воьссина беркат, цуьнан бен беркат деш ма дац. Цундела хьажа веза, хӀун ю, хьилла хӀун ю. ХӀинца цхьа хӀума оттаделла, цхьа хӀума хиллехь, цуьнан шарӀо хӀинца и муха регулировать дийр дара те, шарӀо хӀун боху хьажа ву, ца вогӀу цхьа а. Минот дӀаяьлла, хӀокхара а, хӀокхара а иблиса ладу гӀовша чучча ду, яхьа вай. Ва собар де. Цхьа бусулба нах дац вай, бусулба вежарий дац вай, кхин хӀумма ца хилча. ТӀаккха дукха долчу хьолахь цхьа юьртахой дац вай. Цхьа жимма вовшах кхета хьовш ца хуьлу. Цхьа жимма делахь. Ши къонах, дехьа-сехьа а веана, иштта проблема ю. Важа хӀун дийр дара те? И ши адам тера далийта. Иштта хӀара доьжна, важа доьжна. Хьан зударшка ша ца лоькхуьйтуш дехьачо, дочохь ша ца лоькхуьйтуш, зударш бохург ца деш, зударш цкъа хьалха тӀом ца бойтуш, ша ши цкъа гӀовш кхетта, Дела хьарам хилла. ХӀара цхьа харш даккха деза вайшимма. Вайшимма гергарло ду вай, шош дац. ХӀокху шарӀо хӀун боху те? Делан Элчано хӀун некъ битина те хӀокхахь? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам аьлла, хьовсуш далахьара тахана дош долу тӀалакъаш, царах иттанах бархӀ тӀалакъ хир дацара. Иттанах зуда йитинчу хенахь, мел лахаре бархӀанах бакъо йоцуш йитина хуьлу зуда. ХӀумма тергал ца дича мегар долуш дан дуй? ХӀумма доцуш долу хӀуманна тӀехь. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Элчанна тӀаьхьа даза, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта ваха догӀу вай тӀаккха. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаношца вистхилар хаза долуш, цаьрца хаза къамелаш дар, цаьрга ладогӀар, иштта цаьрца охьахуй Ӏаш вара хьуна иза. Ибн Ӏаббаса дийцина долуш долу хьадисангахь, كان صلى الله عليه وسلم إذا صلى الصبح جلس في مصلاه. Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь ма диннехь, жимма эцна ша ламаз дечу меттигехь Ӏара Элча. ТӀаккха асхьабаш цуьнан гонахьа Ӏара, малх хьакхетталц. Юха цул тӀаьхьа, малх хьакхеттачул тӀаьхьа, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу а воьдий, шен хӀора хӀусамнана йолчуьнга чу а воьдий, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», олий, шен хӀусамнене салам лой, цуьнан диканца доӀа а дой, хьуна ма оьший олий, цаьрга хӀоррага вистхуьлий, юха ша тахана буьйса яккха езаш йолчуьнга цигахь тӀаьххьара сацара иза, хьалха вуьйш дӀа а бохий. ففي كل يوم من أول النهار له مرور على زوجة من زوجاته. Ӏуьйранна и бохбора цу хӀоранна чу хӀоттара иза, хӀора хӀун деш ю те?